Musiɓɓe ndaarooɓe Fuuta ka men, men salminii on kala ka waawɗo wontirde no anndirɗon non. Onon hikkorɓe leyɗe janane haa hewti ka leyɗe Lagine ga, on hewtinay men e jawdi ko tawata on nelay men ka fulasooji men, yo men jinndu men ɗaɓɓita ɓen ɓe du'aaji mum yaawata jaabaade, haray men hewtina ɓe kon ko wonɗon men hewtinde. Tippude e ɗum, hannde hiɗen e nder Kuramangi, ɗum ko e nder laamateeri Leluma. Haray en yii, ɗen tintiti ɗo woɓɓe e patiraaɓe meɗen, inchallah. Haray en hewtinay ɓe ko Allah waɗi arsike maɓɓe kon e jamaaji hewtinɗi men. Assalamu aleykum, neene. Aleykum salaam. Ko honno maakete ɗon? Ko Mariama Sadio. Neena Mariama Sadio, hoɗo ka wonɗen ɗo, ko honno wiyetee? Ko Petel. Neena Mariama Sadio, hiɗon mari geɗal ɓe? O'o. On heɓuno geɗal ɓe buy? Mi heɓuno ɓe 10. Ɓe fof ɓe maayi. Ɓe fof ɓe feƴƴini? Ko gooto heddimmi ɗo. Ko gooto heddi? Moodi mon no wuuri? O'o, ɓe wuura. Ɓe wuura? Ɓe wuura. Alhamdulillah. Haray neenan Mariama Sadio, haray geɗal ɓe mooɗon hikkorɓe ka leyɗe janane no hewtini on ɗo ko wallitoron fii suumayee on. Awa. Ka nder enveloppe ɗo, guluy 200 no ga. Awa. Haray ko onon jeyi ɗi, si wonaa mo okkorɗon on hawtaa e goɗɗo. Awa. Haray ko teddungal mooɗon. Awa. Jaɓee ɗo, haray ɓe holli, haray ɓe torii du'a. Eyo, Allah on, eyo ma. Yo Allah waɗu barke e mo'on. Yo Allah wurnu durriyaaji ɗin barkina. Yo Allah on ɓoynden haa ɓooya juuta. Yo Allah okku on cellal ngal e balɗe. Allah on okku en cellal e balɗe. Amin. Mi torike ma Allahu Lanɗo, mi fattike ma. On jaaraama buy, mi du'anike on, mi weltanike on buy. On jaaraama, mi weltike. Mi du'anike on, mi weltanike on buy. Awa, musiɓɓe ndaarooɓe Fuuta ka men, no nanirɗon maakuuji maɓɓe ɗin ni, ɓe dañi geɗal ɓe 10, hannde ko gooto woni ko heddi. Moodi maɓɓe kañum kadi woni ko feƴƴini. On yii suudu ka ɓe yalti ɗon. Yo Allah jaabin du'aaji maɓɓe e meɗen. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Ko honno maakete ɗon, neene? Min ko Faatumata. Ko geɗal ɓe mooɗon wontirɓe ka leyɗe janane. Neli men yo men hewtu ka mon ga, awa, men ɗaɓɓita. Awa. Onon ɓen ɓe annduɗon du'aaji mum yaawa e jaabaade, ɓay ɓe welaa heɓude. Ka fulasooji men ɓe ɓurata heɓaade. Awa. Haray ɓe halfini men fii ko wallitoron ka suumayee. Awa, awa. Haray ɓen imminɓe men e ngal dental no maake CSA. Haray ko non ɓe holliri yo men hollu ko CSA. Haray ɓe maaki yo men wattu o enveloppe ɗo e sookeeje mooɗon. Awa. Haray guluy 200 franc Guinée no ga. Haray ko onon jeyi ɗi. Awa. Si naa mo yeɗuɗon, on hawtaade e goɗɗo, ɓe holli haray ɓe doomi du'a e mon. Awa, awa. Eyo, Allahu eyo mooɗon. Awa, on jaaraama. On jaaraama, men du'ike fota ko wanaa seeɗa. Yo Allahu yoɓu moƴƴere. Allahu yoɓu moƴƴere. Allahu tawni en hikka, tawna en ko feewi, tawna en, tawna kala julɗo moƴƴo e tagoore. Haray men salminii ɓeynguure nden fow. On jaaraama, nani? Eey, on jaaraama. Musiɓɓe ndaarooɓe Fuuta ka men, haray on tinii ɗo, men naati ɗo e suudu ko tawata ko cuuɗi meɗen ɓaawo ɗo tigi, on taway ɗo baafal ngal no wondi e ɲogon mun on e paakala mun on. Ɗum ɗon fow hannde sa wi'a ɗaɓɓitay ko karahan woni ko heɓirta, haray no seedintini ɗum ɗo ka du'aaji ɗin jaabotoo ton tigi, haray ko ton woni ko men hewti. Musiɓɓe ndaarooɓe en direct Fuuta ka men, no anndirɗen non, haa ni hiɗen jokkiti jinndugol e nder fulasooji men ɗin. Haray hiɗen tintidi ɗo e woɓɓe ceernooɓe meɗen kadi. En salminay ɓe ka tawɗen ɓe ka nder cuurum maɓɓe huɗo ɗo. En salminay ɓe, lanndoɗen ɓe ko honno ɓe maakete. Alhaji en, assalamu aleykum. Aleykum salaam. Min miɗo maake Aamadu, miɗo wi'ee Aamadu Garanke Kansaŋi Tegenen dow Toli. Haray ko woɓɓe e musiɓɓe meɗen wontirɓe ila Lagine ga haa e leyɗe janane halfini men e ko wallitoron fii suumayee on. E haray ko ɗum woni ko hewtini men ka men ga, ko wattugol ɗum e sooke mooɗon, haray ko teddungal mooɗon. Haray ko on hawta e goɗɗo si wonaa mo yeɗuɗon. Haray guluuji 200 no ɗon ko teddungal mooɗon, ɓe maaki, ɓe torii du'a. Eyo Allah, eyo mo mbaade soke, eyo Allah giɗo, en yetti Allah, en yetti Nulaaɗo makko meɗen Muhammadu. A'uudu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. En yetti Allah e Annabiijo e Nulaaɗo makko meɗen Muhammadu. Yo Allahu sowinda baraaji, yo Allah mawnir barjaari. Allah dandu en hakke, yo Allah dandu en kuddi, dandu en kata e kasara. Allah jaɓan en ko juulɗen, ko hooruɗen. Barke Makka, barke Madina, barke Alqur'aanil Kariim, Musa Rabbalna, Gabbalna, Galta Samila, sallallahu alayhi wa sallam. Musiɓɓe ndaarooɓe en direct Fuuta Ka men, en nanii du'aaji ko baaba en men du'ii ɗoo kon. Yo Allah jaabinan en du'aaji ɗin. En jokkitoto programmeji ɗin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ndaarooɓe Fuuta Ka men, haray hiɗen jokkiti tintidugol e ɓen ɓe tanjiniɗen du'aaji mun yaawa e jaabaade fota e koɗooli men ɗin, fulasooji men ɗin. Haray tippude e ɗun, hiɗen tintiti ɗoo e woɓɓe goo kadi, kono e noppi ɗin welaa moƴƴa, ɓee ɗoo en waawataa faltondirde e maɓɓe moƴƴa. Haray en wattay tun enveloppe on e sookeeje maɓɓe. Haray ko heddii kon, gonkoytee kon si ɗenngal toowii, hakkil soroy. Hajja en, ko onon jeyi ɗun ɗoo nani? Ihi. Ko kaalisi woni nder ton? On jaaraama. Awa. On jaaraama. Ko onon jeyi nani? Ko onon jeyi? Ii, en nanii maakuuji ɗin, haray en haaɗita e maɓɓe ɗoo, jokkitoɗen programmeji ɗin, inchallah. Haray ko yettude Allah buy sifotaako. Musiɓɓe ndaarooɓe Fuuta Ka men, haray no anndirɗon non, haa nii hiɗen e nder Kura Mangi on. Haray en arii tintidugol ɗoo e yumma men ɗoo kadi, inchallah. Haray no anndirɗon non, onon hikkooɓe ka leyɗe janane, on halfinay men e jawdi ko tawata yo men nelon men, yo men hewtu. E men ɗaɓɓita ɓen ɓe du'aaji mun yaawata jaabaade, men watta e sooke maɓɓe. Woɓɓe e maɓɓe ɓe ɓe on ɗon tinude ɗoo, hino tawa e ɓen ɓe du'aaji mun yaawata jaabaade. On jaaraama, neene. Awa. Honno maakete ɗon? E fayda ko inɗe buy, ko Fatimata Bintaari wi'eteemi. Naam. Jiida an jibinitay ɓe udda ka ɓe wimmi Kumba. Naam. Ko jooni jettee ka Fatimata Binta. Awa, nenan Fatumata Binta, haray ko geɗalɓe mooɗon hikkooɓe ka leyɗe janane woni ko immini men ga, yooɓini men ko jokkitoo on fii suumayee on. Awa yo baaba, ko tooli men, mi wii ko tooli men en du'ii, yo Allahu ɓeydu ɓantal ngal. Amin. Haray ndii kaydi ɗoo no wi'ee enveloppe. Awa. Haray coggu sukkar no nder ton, e guluuji 200 faran Gine. Awa. Ɓe maaki yo men wattu ɗun e sooke mon. Awa. Si naa mo yeɗuɗon, haray ko onon tun woni ko jeyi. Awa, eyo. Haray ɓe holli, ɓe torii du'a. Awa, on jaaraama, amen du'ike. Yo Allahu wurnu on, yo Allah barkin on, yo Allahu waɗu barke e mooɗon, yo Allahu yaafano e wonɓe yeeso ɓe, yo Allah okkor on ko wuuri barke, yo Allah ɗaw on ko alaa barke, yo Allah ɓuttinan e yaasi on, yo Allah okkor on boobooɓe wuurooɓe barka, rewooɓe Allah. Yo Allah okkor on en aljanna men on, yo Allah dandu en lette laakara ɗe, yo Allah okkor on barke suumayee on. Allah dandu on asidan e bandi e jinna. Yo Allah dandu on ko aanini on barke nasrun minallahi wa fathun qaribu wa bashiril mu'minina barke Allahumma salli ala. Musiɓɓe ndaarooɓe Fuuta Ka men, horo en nanii ko yumma men du'ii ɗoo kon. Ko sifa ɗii piiji ɗoo tun waawi yaltinde sifa ɗii du'aaji ɗoo. Haray jamaaji ɗin yo wakkilo, dooma du'aaji e ɓen ɓe du'aaji mun yaawata jaabaade. Ɗun le ka fulasooji men ɓe woni, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Musiɓɓe ndaarooɓe Fuuta Ka men, haray hiɗen jokkiti e haa ka won ɗoo, e ko tawata kon haray musiɓɓe meɗen hikkorɓe ila Lagine ga haa ka leyɗe janane. Ɓe halfina e men, yo men hewtin ko wi'etee kon sukkar suumayee e nder koɗooli meɗen ɗin. Men anndintina on hiɗen e nder leydi Kuramangi ngi, e fewndo hiɗen nokku ka wi'etee ɗon Woroko. Hiɗen takko ɓee banndiraaɓe men ɓe wonɗen tinude ɗoo, ɓe hattinaa cellal moƴƴa, haray ɓe sellaa e koyngal, kono en hiwrondira e maɓɓe, ɓe feƴƴana en nden ɗon toɓɓere. Assalamu aleykum, Hajje. Waaleykum salam. Mariama Keso. Ya Mariama Keso, men tawi ɗon jooɗii ɗoo e hoore jullum vélo hum pousse-pousse hum. Ko ɗun woni sabu yo jooɗo ɗoo? O hari miɗo remude, ko ton mi gaañi. Mi jinninaa ɗoo musidal ngal yanngode an haa ronki ɓe ƴettimmi ɓe naɓi. Ɓe jonnindiri juuɗe, kamɓe woni lan dankaade. Miɗo weltani Allah, weltani fow yahi jooɗii. Koyngal ngal men humpitike woni ko taƴaa, ko honto ngal taƴaa? Ko Banjulu ngal taƴaa. Ko lekkun ŋasunoo lan ɗoo, ɓuutiri non sama kala haa tawi bee ngal taƴee. Kono bii ɗun kadi alhamdulillahi rabbil alamin, on tigi no weltani julɓe Allaahu ɓen. Fow no wakkili no jootanimmi. Miɗo weltani fow. Tippude e ko bolondaaji ɗin wakkilii kon, haray woɓɓe goo kadi ɓe jeyaaka ka hoɗo gaa, no tawti wakkilaare ɓen ɗon nden, hewtinangol on oo ɗoo enveloppe, e ko ɓeyto on ko fewti fii sukkar suumayee on. Haray ko onon woni ko hewtintee ɗum ɗoo. Haray ɓe maaki yo men jinndu, men ɗaɓɓita ɓen ɓe men tanƴini du'aa mun yaawa jaabaade, men watta e sooke maɓɓe. Haray ɗum ɗoo ko teddungal mooɗon. Haray guluuji 200 no nder ɗoo, ɗi on hawtaa e goɗɗo. Haray ɗi jaɓee ɗoo ko onon woni ko jeyi. Haray ɓe holli kadi, haray ɓe torii du'a. Awa, on jaaraama. O weltanto fow. Sutiiɗo e mo sutaaki. Yo Allah wurno fow, waɗa giya e barke. Mo ɓe Allah okko ɗum nafa boobooɓe mum. Ɓe wa'aali ni, ɓe yo Allah dandu ɗum, wawɓe ni, ɓe yo Allah yaafo ɗum, si ƴettita ɗum. Okkora en fow e aljanna, wurna sukaaɓe, waɗa giya e barke. Weltani musidal ngal fow, weltani yahuɓe ɓen fow. Ɗo weltani Allah, weltani on. On jaaraama, weltani ko ndaarooɓe Fuuta Kamen no tinirɗen ɓe ɗoo ni, ɓe jooɗii ka hoore jullum maɓɓe, haray ko koyngal maɓɓe wonnoo ɓe barmi ka ngesa. Awa ɓe tawi ko maa koyngal ngal taƴe woni e tamaw men hari ko jabet wonnoo ko nangi ɓe. Kono alhamdulillah, hiɓe ɗoo barki Allah e bolondaa on e waɗanɗo ɓe o. Haray en ardi haa ɗoo, en jokkitoto programme ji ɗin si Allah jaɓi. Fouta Kamen, la base qui vous enseigne la culture et la religion. Abonne-toi.